My correct correct people dem, Tega don come o, come talk say her marriage don finish officially. Regina don follow yarn how she dey take collect money from her husband now. My correct correct people dem, una know now how Tega story shele here. That time wey she dey Big Brother Naija, wey she allow, you know, Boma dey touch am anyhow. Whether they enter the permanent side o, na that one na im I no know. But according to how the thing be, everybody assume say they don enter permanent side based on wetin we see for camera. But dem dey say they go act Nollywood, say na Nollywood dem dey act there, say no be real. Alright, so my correct correct people dem, due to that very fact, na so they comot for house that very week wey they do all those their Nollywood wey they do so. After they comot for house, na so they drag them like I pass my neighbor generator. I believe say even Boma and Tega, they go believe say na because of that thing na im make them, they no go far for the house. Wey be say Tega husband dey do series of videos wey e say, ah, some e say im don forgive im wife, even him too bin don cheat on im wife. Some e say, ah, im dey suffer from depression, see. No, I've not. She has not seen me, and I've not called her, and she has not called me. I feel broken. I feel that my ego has been tampered with. I feel so sad and terrible, I won't lie. I can't even leave my house because a lot of stories on the streets, you know, like I'm broken. Basically, I'm broken. I'm down. I won't lie. Tega follow come apologize to Nigerians. After she apologized to Nigerians, they kept on trolling. Sometimes she come dey gbege them. Dey talk one or two. My life is taking a new turn and I'm not mentally okay. Please, guys, sorry. I'm at this phase of my life. Small time, we come see video of Tega and her husband. Dem dey hug for hotel room. Come dey say, ah, wetin dey shele, wetin dey pa, wetin dey occur like this? These people dey whine us, abi na wetin? Na clout chasing dem dey do? Wetin dey shele? If you watch my videos that time, you go remember say I talk say e go hard o before this marriage go still succeed. Because this thing na for national TV, to say na only her husband na im dey aware for easily fit forgive am. But in-laws dey there, friends dey there, wey be say na dem be the number one people wey dey quick spoil marriage. You see in-laws, you see friends, na dem dey quick pack sand like this, pour inside marriage, say make everything scatter, make everybody find their way. Those ones don hear, im friends hear, dem go dey mock am. Mother-in-law go dey there dey shout, "My pikin no fit marry ashawo o, God forbid," all those kind level. So I talk am here say e go hard. E go hard. Hence, this thing was done on national TV. E go hard before the thing go fit, you know, move again. I said it here. All right, my correct correct people, the way wey I dey see, e be like say e don kick bucket. Because Tega herself don come out come say she and her husband, they no dey again. But now she dey claim say na for 2020 na she and her husband separate, meaning that she and her husband, they bin don already separate before she enter the show. Okay, una bin don already separate before you enter the show. Why you come dey talk say you be marriage woman? The husband sef wey bin dey support am, maybe bin dey think say after the Big Brother Naija, Tega go blow. But e no come blow na, na e come fall back to base o. All right, so my correct correct people dem, two of them get their own for body. So make I read the Q&A. The first person here say, "Stop hanging on the report, Mama T. Tell us, are you still married? I will keep asking till you respond." Then she come say, "LOL, no, I am not. Ended since 2020. All you know was a move that went wrong. Actually, it ended since 2020. Now, y'all all can get off my back. Thanks." So another person come say, "Mommy T, how is your family now?" Now she come say, "My son is fine. Thanks for asking." All right, the next person say, "Is it true you're no longer married to AJ?" She come say, "LOL, yup. And I know you. you can now have free access. Peace. Alright, so person come say, you said your marriage ended in 2020, but there's a picture of you two kissing in 2021. And she come say, na you sabi o, as you no get eye, I can't help you. So another person come say, do you regret going for BBL? She said, I will do it again. So, alright, another person say, you said your marriage ended. How come Dominic still dey your name? And she come say, Dominic is my name and has never changed. Thanks. Alright, so the next person say, what is the hardest thing you have ever done in your life? Then she come say, more like silliest, playing the game of not stating my status in the house. Alright, another person come say, since you are no longer married since 2020, why did you apologize to Nigerians? She come say, cause that's what Nigerians wanted, LOL. Make all of us rest. Alright, so another person say, what advice would you give a young lady that wants to get married? Then she come say, if you see anything you know you can't deal with in future, don't think he will change later. Better run. Wow. Tega, cut cap for this your advice o. Your advice go Harvard. Young ladies, make una note. Alright, so another person come say, do you still view his status? She come say, all of these 001 people, na una family new members abi, LOL. Toh, 1-1, the guy cheat on you, you cheat on am. Na him carry him mouth come sit down make video say, make dem stop to bash Tega. Say even him too bin don cheat on Tega. Toh, na the level be that. Alright, so my correct correct people, e kuku better make everybody find him way. Instead of domestic violence or any other thing. Alright, so some people come dey talk for comment section. The first person say, Tega, who is advising you now? The second say, fame, fans, followers are now better than marriage. Then the third say, who be that mumu man that will still stay in a marriage you disrespected in that your BB Naija house? Better the man made a right decision to leave, pursue that career as fame you all wanted. Alright, so then another person come say it ended when the husband cheated. Then the second say no man can deal with an unfaithful woman, but women dey deal with unfaithful men, abi? Then the third say BBL cost you your marriage. Chai, what a mistake. Well, somehow I believe Tega. Maybe the man bin don cheat on her. After that, she come hate am. Because some people dey feel say dem fit just do something, come apologize, and the thing go end like that. Dem no know say e get some things wey you go do wey be say person go hate you. But based on how society be and how people dey rate marriage, maybe, just maybe, she bin dey feel somehow to comot. Well, marriage no be even something wey be say you go just sit down take decision say you wan comot. Maybe na how e dey hard her to comot. So she come go Big Brother Naija house. She come feel like say, ah, she no even get value for the marriage again. Yeah, she no get value for the marriage again. So as Boma kuku come come with gbola, na she welcome am. Say, abeg, abeg, anything wey wan happen, make e happen and all that. And she was not expecting to get the kind of bashing wey she gets, because most times when people do negative things, they go Big Brother house, carry their puna for tray, hammer the way they like. When they come back, they go buy house for them, do many, many things for them. So she felt like, oh, her own too will be the case. But because of say she be married woman, her own come be another thing. I remember when she dey tell some of the housemate, I don forget the very housemate, wey she dey tell her say, ah, make una do content, do content. Una no dey do content. For her mind now, she dey do content. You see how she allow devil barb her dada. My correct correct people dem, so Regina Daniels don come o, come talk o of wetin she know say she fit do anytime wey her husband talk say akpalakpala no dey. Say see the step o wey she go take next. My correct correct people dem, e get one write-up wey Regina Daniels share for her story, wey the thing come spark controversy, wey people come dey talk one or two. Na so Atolato no go everly bad pass say make I bring am come, come share am here with una. Alright, make I read am. She post say, exactly what I can do, come laugh. Wife, I need 20K. Husband, I don't have it now. Wife, should I borrow from myself? When you have, you pay, come laugh three times. So fans reaction, the first person here say, "You and your husband na joker." Hashtag indeed. Then the second person come say, "Abeg, we dey watch ball now." Then the third come say, "Na me for know how to handle am before." Then the third come say, "Advice, take una billionaire husband remain." So maybe na wetin make me dey different from other women be this. If my husband say e no get something, I get money, I no dey borrow am o. I dey comot my money do am. Na my own way be that. I believe say I be helpmate. Ehe. But her own case dey different. Pa Ned Nwoko suppose to dey do everything for am. If e no even get sef, e suppose go borrow because of say she sacrifice a lot to be with am. Because no be every young girl go gree marry person of Pa Ned Nwoko age. Lie lie, no matter the money. Lie lie, no be every girl go fit do am. Alright, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.